chibai ule vain hi zun ni thum sangni le somni pakhat ninga ni ani a vain le nimin lama Myanmaram chunga thilthlang langsar zolte longa thale ila ama sain tahan lam hi lo thlir ma sa ila tahan Wesley damdoi ina COVID-19 positive parian mu ania kalimyo chu Ministry of Health and Sport in stay at home da ani thu apuang kalimyo tahan venga Wesley damdoi ina thok nurse pasari ta chu nimin zun ni tlaidar nga vel khan an positive ti test na atanga siat ani vele damdoi in lama thonei tu ta chuan pon lam dam lo outpatient te enkolna kalpuitori lo turin rom man an siam ti siat ani covid na control tu pol lamin Wesley damdoi ina damlo positive nena in nim nai mi somni pakhat an test nalama damdoi ina thok mi pariat lai chu anlo positive ti an muchuak ani chung mu chua zinga pakhat chu ama atangin khosik damlo le nalama kalthei to lo ani a abak nurse pasari zinga pakhat po khosik alo nei dewa midang ero chu rim sa chiang lova an om thu Wesley doctor pakhat chuan asoi ni in khomnun thung media chuan atar lang ani outpatient te enkol thei ani vele mi puite hena hriatir le ngal ani tur thu Wesley social media site a zialan ani kalimyo township chunga hian covid na adar chak em awangin Ministry of Health and Sports chuan zun ni thum tukin jingdarli atang khan stay at home apuan thu chu asiam ti hriat ani Sinstead lamlo ngai thale ila Sinstead tonjang covid update nimin men ni sangni le somni pakhat khan Sinstead tonjang township tonjang khopui le chikha khopui damdo ina mi somko pariat covid-19 an test jinga mi somthum pathum te an positive ti hriat ani tonjang damdo in bi ka hian mi somli pasari test ni in mi somni pakhat an positive a chikha damdo ina mi somnga pakhat an test jinga mi som pahni an positive ani an jinga mithen khat oxygen pek ngai lo te chu an quarantine na center lama enkol an ni a naktuk lama chuan mi pahni thumvel chu damdo in atanga dama chuak theidin huna anom thu le chikha hospital lama mi pahni an boral to thu doctor thangsian chuan asoi ani oxygen pek ngai hi tonjang hospital mi pasari an oma chikha hospital mi som an oma anjinga mi pathum te din mun athat vak lo thu asoi tel bok tonjang township a hian tundin huna COVID-19 positive zale somruk pasari an oma tonjang khopui bi ka mi somriat pathum chika khopui bi ka mi somriat pali omin mi pahni an thi to ani nithum chungin Sinstead rizuale Narainkhua Myanmar police somni pahni ta chu CDM zomin mun himlama an tlan suak to ti hriat ani Sinstead rizuale thantlang Narainkhua chinmi police somni pahni ta chu meni somthum pakhat atanga zun ni inkar khan CDM an zoma heng police ta hi khosang sang rezuane longo ramsi le yezwa kho police tele thantlang township Narainkhua omte anni thu tualchung mi te chuan an soi tuna chuan rizwa police station mi paria chau anom to ni in Hakha Times chuan atar langa CDM atelta police te chu chinmi deuvek anni angin mun himlama an tlan sia ani tedima civil hospital bom apuak Sinstead tedim khopuya civil hospital tukin zun ni thum sangni le somni pakhat jingdar kuavel khan bom apuaka damdo in office chunga bungrua thanem tak achiat thu tedim times chuan atar lang ani mindat lam longa thale ela mindat lama sui angta khua mindat CDF tele military council sipaite inkana sipai lam atlem bera mi pathum an thi thu hriat ani Sinstead mindat khopui sui angta khua buddhist temple inkul sipai somruk vel chu mindat PDF te chuan voin zun ni thum jingdar nga vel atanga darsari vel thleng khan anwaka pa sipai lama pathum thi in pali an hliam ni in mindat khomi puiweng tu pol chuan thu chu an siamani he inkana hian mindat CDF lama thi an omlowa tundin hmuna chuan silai apuak to lova ma se thin chaung kholama military council sipai lamin tukin jing khan omhun an khuar le ti hriat ania akhomi tenen inkap lo ma se anin eble to inkap thaireng din hmuna an om thu mindat CDF te chuan an soibok ani kan palet lam Sinstead kan palet township military council sipai te chuan tleiron mi pa pahni manin pakhat chu rap thlak takin an tihluma
aruang hmu ni ma se pakhat zawk ruang chu tun thlengin hmu ala ni lo ni in tual chung mi te chuan an soi ani mani deuh khan kan paleta Military Council sipai tele Chinland Defence Force CDF te inkara inkana na sa tak achuaka chuti lai chuan tleirol pahnih chu man an nia pakhat zawk line sui ti a hriat chu alu tanbungin torot taka tha ani hi kumsang hnei le sopakua khan polsom apasa achung ten aruang an hmu nu a chau ama nge ani ti annem nget thei chau ani tleirol pakhat ero chu tun thlengin aruang hmu ala ni lo thu hriat ani paletwa a Military Council sipai chuan thalai mi som pakhat lai an la hren reng thu hriat ani Chin State paletwa khua a meni somni pariat khan bom apuaka atuk atangin sipai lamin tlom ngai pol lama hnathok thalai mi som pariat chu manhalin mi pasari an su anuwa mi som pakhat chu tun thlengin an la hrenga ni chung man tok zinga chuan Khumi Literature le Culture Committee Chairman Usani Awa Medical College Zirlai ai khai wintelin mi pasari chu chua an ni to a nimin chawmalam khan thalai pahnih chu man bel le in Paletwa Police Station a bi som pakhat an la khung khom ani sipailam chuan Paletwa lu chuana an khar veka leilam le tuilama in kalpona chu meni somni pakua khan an khar boka mantur an la zon reng awangin khomi puite chuan an hlau hle a tual chung mi pakhat chuan chan omlo le rin hlel awangin Paletwa khochunga om thalai te chu an ron manzel don nge ti a hlau thonna kan nei de uvek ani ti in asoi arakan lam ne na in kalpona kaladan tuipui le Chin State matupi ne na in kalpona sami khokong po sipailamin an kharvek awangin Paletwa khochunga chuan thilman asang chhozel don ni in asiata Paletwa Township hi nikum lama arakan sipai le Myanmar sipai te in ka awanga raltlan sing chuang tun thlenga omna ani sniperin mobe khua civil mi pani te ka anni nizan zun ni sang ni le somni pakhat zandar sari le chan ve khan San State le Kaya State in rina bula mobe khua Military Council sipaiten sniperin civil mi pani an kapa pakhat jok chu abianga an kap tlanga hliamna tak atuara pakhat jok maundi ko kumsom pakomi chu alu an kap fuwa generation Z10 theitop chu in chan tumin an beya ma se tukin jing khan aboral thu mobe PDF te chuan an soini in khetin media chuan atar lang ani Muko Police Station a second commander chemasa ani nizan zun ni zandar sari le mi sompanga vel khan Mandalay region Mukowa Police second commander chu anpui ne na tlaya antei hoilain bike chuang mi pakhatin anunglam atangin angonga chemin asat tu hi atlan bo ngal ani he police hian hliam na tak atuara damdo ina hroi ngal ni in an enkol ngala Military Council sipaiten chemasa tu hi anzon mek thu amuna ommi pakhat chuan asoi ani sipaibang kok tu dalan ka hlum ani Pago region Yeta si township suwa khochak melthum le farlong li vela hla suayuama le yuatit inkara kongshit lei hnoya nimin zun ni tlailam khan sipaibang umyong in chu mi tu ti hriat lo pol pakhatin an ka phlum ani kumsomruk palimi umyong in hi Military Council sipaibang ni in akhomi te chuan kok tu dalan ni in an soi ani Mizima freelance reporter kuzozo chu section zanga le panga e manga anman hnuwa nimin zun ni khan kumni chung tang turin achung thu an rel ani tanin tai region miai jail chunga court chuan Mizima freelance reporter kuzozo chu section zanga le panga e mangin kumni chung jail bang azutir don ta ti hriat ani tukin jing renguna kongzo chu hnodar ni in tleirol mi pa pakhat man ani thu Mizima news chuan atar lang ani rengun khopui leilia tukin jing lam kongzo chu military sipai lamin ron hnod darin sipai panga in tleirol mi pa pakhat chu manin an vua an throi zui bok ti hriat ani kongzo ti top na hi rengun kholai pansuran ruby mat bul ni in mipui anin thendar lain chuta chuan pakhat chuan man atok ta ani tukin jing kongzo thupui chu thingtlang le phairam in lungrual ti manga sipai thunei na paithak ani theinan jingdar riat vel khan mi zathum zet chu an thok chuak ani sipai lamin democracy atana kongzo te chu tharum hangin manin sem thin ma se rengun khopui mai ba ka khosang sanga ni tin kongzo natlang hi mipuin an kalpui reng tho ani
in do na makle sipai ta tong report tlem hingsanga zia khi lo chiar ila kaya state dimoso atang hantan le ta ila junta sipai te ron ka mortar bomb somni jet puak lo kha thilmak atling tin Russian attack helicopter le jet fighter chuan sud range rocketin voiduai lo an sai dup dupa howe zaral saina in tumtam tak andeng ani kha thilmak deuh chu junta sipai te hian anral thuam hi anmang thiam lo nge a quality that lo wang chen na in le khoi emolai chu a khuna saviau hloma an tumber ero afu manglo an middel sarep chut ve mai mai ni in alang chu anhekin an lamtang junta sipai ten an tuar ta jok ani kha junta ral thuam te hi a thapa ngai hlom viawa mi pui ma son na ain ral thuama in lak mukle nei that hi an thu pui ani kha ane ber AK47 atang soidon ta ila AK47 hi sipai pa ngai pakhatin thiam taka acheleka kalpa emo thutmun atanga kap dik tur chuan voisang thum aya tam aka atul mitar zahni ahla target kap dik turin silai mu sangthum tal injirnan akhoral atul tlat ma se Myanmar Special Force teme upo hian injirnan muzanga po hi anka lo thu riat ani a sipai naran ngat phai chuan training na a musom nga po anka lo awangin chuan tlak anwang hle ang hlavak lo target fia taka mu phak chin ka fu ve thin chu an om ve nual ma na chu wangin assault rifle mang thiam tok tok ten ral thom changkang man thiam dan kong hi a om lo ani ber KIA laka chuan ground battle training ve ve a chuan andil ru le thiam na a in phalo hle a mi pui an chia le tongtai pui tu te zara an hnung tol zela nimin pia dimo soa sipai thi te ruang po langam lo khopin anjam hle ti asiat KPDF 10 junta sipai thi te ruang chu an hal sakta ani kha ral thuam technology sang mang thiam tur chuan sen so hi a hau tak ema budget a hau tak rayang ani ral thuam changkang nei ma se Myanmar ram budget hian a phalol lova ral thuam tha nei ve ta ka chuan an tong pong ka vel mai mai ani ber nuclear encol chu a hla khop mai sipai council roi tu te thluaka hian an ipte puar dan turbak a omlo simsima a khon bolte zirna thuam that ain an thluak suk sak brainwash hi an ngai poimo berzok ani chu wangin sa me kha lutuk Myanmar sipai te hian an ral thuam mang thiam khopa inzirna sum an nei lo ti hi achiang hle mai nimin zun nin hi a khan indona lian tham soitur omlo kara KIA te chuan khanti police camp chu la in police le ral thuam an man nuala heng junta police te hian KIA ten an beidon ti ria in anin peta jok ani ome tuntuma hian KNU le KNA te hian hu hang an nei na hle a abikin KIA te hian ramnor attacking zongin an beizel dona sakai region lama an lut to a kata PDF tenen an tang dun mek ani nimin pialama po ral thuam lianin puta u airport an kap mi amai ani kha ti chuan nimin zun ni chuna naga hila KIA te hnung lama ron ve ruktum junta sipai te chu an le hual chepa chung sipai an hual chep ho chu eng taklo khila yang mo kan la thaje lang chu ti in aziak ani ole tuna chuan interview ngai nom Paul Chuak DKBA leader brigadier Seo Choteta interview lo ngai thla ila Karen State Miyawadi district a in kanon ani le khan ral thum keng sipai Paul pasari te anin dawa heng Paul pasari ba ka hian military council le lam atangin Karen State ram riveng him tu border guard forces BGF polte military council le lam atangin Karen State ram riveng him tu border guard forces BGF polte Paul Chuak Democratic Karen Buddhist Army DKBA mipui veng him tu Paul PDF polte KNU KNL PC te KNDO le Paul Chuak BGF te anin dawa hetia anin ka ma loka hian wale mai police officer pakhat police mi pathumba ka mai sipai pakhat te chu Paul Chuak DKBA ten anmana BGF le military council ten an mi man te zongchia min falu khu a anin kap na sa hle ani he in kana awang hian tual chung mi zali chuang zet an tlan chia a Thailand ramri a kalkanin me sau chevela omhun an khuar leilok ta ani he in dona a thil thendan boruak hi Paul Chuak DKBA leader brigadier so chote ta chu iyawadi ten an zota zona nimina in kana le voina thil thendan engtin nge imu dan channa nimin le voina in kana chu
rin ain anasa ve khop mai mel malam an tam sot le a sipai lam nen tang kopin kan ram ri anon pel awangin buaina chuak ta ani le lam hian ral thuam lian 120 ma an mang na sa a kaini lam chuan tumthum kan mang ve chawa hetiang ani zel chuan kan buaina hi ala hluana samai thei ani zona dang wale indona hian police officer lu chilin mi an man nuala chen na in then khat thia sak ani nual ti hriat ania hei hi brigadier ti na emni channa wale ra le lam hi kaini ke anu polte omna ania kaini le damia ho boina ani bera kaini lam chu nuai lam tang kan nia anni ro chu chunglam tang anni thung wale boina hi chu kan tha chiang vak lawa kan boina mun ber chu falu mun kha ani maya wale ya an man te kha kan shami alo kaini chu indau kha ani ringot mai zona dang ani le falu indona hian I ho DKBA 10 midang in kopem channa he indona hian kaini DKBA chau kan ni lo pol chuak BGF BDF KNU KMLA PC le KNDO tiamin pol lian panga ani chu PC kan ti hi remna siam du pol an ni a BGF te hi pol chuak ti te po in kan soi thayang chu diktaka soidon chuan BGF te hi sipai te nena in nam noi du mi alo an nia kaini nen kan tandun na hi kumsam nga zet aliam beta zona dang pol in chu anu khan ronfin tu BGF roi tu le engtiknia nge an ronfin cheu channa kan chu alima an roi tu chu alama boka kan la soi hri lo mayang anral thuam engkim nen anon chu apuya tuna sipai te lal na hi du lo bura do turin an pen chuak chu ania min ron fin na hi alarai te chiam lo ni somvel chau alani zona dang tuna sipai beitu brigadier te pol panga te nen hian engtia infin khom nge in nia heng pol nga te hian falu hmuna chau hian emni in chet don channa kaini pol panga te hi hrui khat vuan kan nia falu huam chunga chau nilovin ko karet le lam thlengin an oma karen mun tina omlo na kan nei ran lo karen mi pui hum him tur hian he pol nga hian ma an la zel dona sipai sarkarin karen tan thunaina apek don chuan kaini chuan engtin ma kan che to lawang mi pui thunaina an pek ma lo chuan luchum ban chum huamin kan beizel don ani kan sa khuwa kan hum hal anga sipai ten min do chuan kan dolet ve ang ram in rel bolna tha aom to lawa hlot do po in omzia anei talawa ram calcium hian mun alu azau talo ani zona dang ni zan lam khan dona tlang dung nitlang na lam vela helicopter thlok thom hriat ania sipai sarkar nu hian hetiang hian an che fo maya hetiang hian chunglam atangin che don ta se engtin nge ma in la kang channa helicopter an man po in kaini tan har sanna om san lem lo zona dang ani le falu huam chunga in dona hian engchen nge a o zel thai irin channa aji om chuan ka ring ri lo thlakan hnu zela azual mai thei ani ti in achang ani ole tuna chuan Myanmar army leisi pai te din hun le an chanchin toy putlunga chak chuak zia khi lo ngai thale ila Myanmar army hi kol ho chuan tat maro chi ti in an kowa khomola in do chi leisi pai ti na ani Myanmar army hi Asia ram chim chakram zongzonga chuan Vietnam sipai dota alian ber ani Myanmar army tat maro tia hriat hi Burma Independence Swal Chuak tu General Aung Sanan mi puite veng him tura mi puitana adin ani ma se tuna Myanmar sipai rova taka chachin te ro hi chu General Aung Sana din chan mi puite sipai tat maro nen chuan an che zia a in person hle mai Myanmar sipai tat maro hi sangkha zakwa somli panga kumadin ani a kanpi Aung San Suu Kyi kum aya tamma ani to a kum som sari paruka upa ani der to ani kum sang ni kuma khan regular army sipai noi thum le sing sari vel omin ramri sipai border guard force BGF tenen siartel chuan sipai noi li le sang rukvel om anga chut ani BGF te hi battalion somni pathum an om thu hun masalama kan lo soi to kha Myanmar army te hi combat fighting anti mai in ma chonzonga aral bai thiam ti in an ming athang hle thin China lal changkai seka KMT sipai asingtel takmeu Myanmar ram chunga ronlu chu an chuak thaya hun rei tak barmaram leilia mun khuar thin pogo yoma tlanga ba ka pa Burma communist helpol te chu
barmalai lung rap thei to lo turin an lo nuai chimit thei to bok ani arakan ram ngopil ril taka rohingya muslim hel ho an lo tu dai to bok ani politics thila in mu thiam lo wanga helta nambil hel sipai pol tenen kumsom ruklai an lo in khoi noi to thina sipai sarkar na na chu ral thuam an lo nei tha a sang hlui tlangmi sipai huai sen tak tak te awangin tan mado hi aming alo tha to thin ani tuna sipai lal ber hi senior general min aung hlaya ania sipai renga chuan ani na asang bera commander in chief of defence services tan maro ka kweye uc chau ani vice senior general sowena hi deputy commander in chief of the defence services ania anni pani hi an thu ber ani an hnoya hian sipai chirang sang ho tu pathum general rank thiau hian commander in chief of Myanmar for army navy air force ni na theu an chel ani Myanmar rama raldo tura frontline akal thin battalion in khaidiat dan lo thirila Myanmar khomwal sipai hi regimental system ania raldo tura kalsuak thin chu battalion ti ani battalion ho tu ber hi lieutenant colonel rank ania commanding officer COT ani commandant ti in an ko thin bok atha changdol major rank ni in second in command or 2IC ti in an lam toy mai thina deputy commandant ti na ani bok battalion na major senior ber hian chu na chu achel thin battalion khata hian commission officer somni pani le rank dang sipai zasari somni pathum anom thina an vai chuan zasari somnga vel tal om turangai ani tunma chuan battalion khata sipai sangkhat om turangai ani amaro chu Myanmar sipai battalion te hi kan soi ang dia diatin an om thei to lawa thile hliam te sipai pension te an om fo awangin tunlai hian battalion khata sipai zali somnga po antling thato me ulo ome battalion tin hian fighting company paruk an nei thewa chu company how tu chu company commander ti ani major or captain rank officer hian a ho thin battalion pakhata hian hetiang hian company sang sang paruk anin then sang ani headquarters company pakhat heavy weapon company pakhat le fighting company pali an om thin company khat hi sipai zavel om turangai ani headquarters company chu battalion om hun thu an nia battalion mamo eile in damdoi le ral thom thil chitin reng boipui tu le headquarters om hun veng tu anni company pakhata platoon thum an om le a platoon khathi sipai somthum panga omin platoon commander ti ani a lieutenant or second lieutenant in a ho thin ani platoon khata section pathum om le a sectional commander ti a ko ani section khathi sipai somvel om turangai ania sipai sergeant or corporal hian a ho deuh tlangpui ani kan soitak platoon le company zinga chuan medical lam boipui tur nursing assistant sipai te inbiak po na lam mo phurtu sipai wireless operator te po an om ve bok ani chen ram hian ral thuam thatak laipui lam aron tanpui chiam boka heavy weapon company sipai zinga motor machine gun RPG tenen thuam anni apoi modan azirin T6911 model main battle tank le T63 model Amplius light tank te chu kachin kaya le current state lama battalion tha ti chaktu atan an select ani military government atanga civilian parliamentary government ani chau hun lai holvel kumsang ni le som pakhat vel khan mipa kumsom pariat le somthum panga le maichia kumsom pariat le somni pasari tling to phot chu sipaya kumni chungtal national emergency an puan chungin sipaya an tan angai ti in dan siam ania thiambik nei doctor engineer le midang mipa kumsomli panga chin le maichia kumsom thum panga chin chu sipai officer tan ni nge ngai angai ti zia ani khati zong kha voina news kan ngai thak thai chu ania pon sole ti diklo omani chuan comment lama bin share tir turin kan ngen acheu in zawai in mang tha vek ule